Lo straniero Vidi te avvinghiato al mio desiderio Ci sei tu che io aspetto la mattina Ci sei tu che i miei occhi cercano tra la folla Ci sei tu che mi mozzi il respiro Unicamente tu, straniero, mai visto, mai sentito Mai toccato, sfiorato, immaginato I tuoi occhi fessure, le tue labbra un sorriso celato Le tue mani classiche sculture Il tuo viso, bellezza bohemian Un falco in volo Leggiadro ti avvii per via Ed io lo rivedrò Malinconico ripeto Per te sconosciuto il battito Il cuore di uno sciocco